Ya, me, me zo aet ganin 'vel gant Simone da wech kentañ eo din d'ober ur vicher-mañ. Aet zo ganin 'vel François a zo e kuit n'on ket me zo deut en Angol amañ, n'on ket lemmet tamm ebet. Bon, gant pezh a oaran o ret ar c'hor hein. Pa pe oan bihan o ren 'vel grennarded all emaon lec'h ma aemp dont war ma zreid, dreuz parkoù. Hag mont a raemp da di an amezeien, mont a raemp da di an dud tro-dro. Hag evit mont da di ma zud-kozh 'vije ret din treuziñ a-zaon ha tremen dre o vilaj na vije graet Kampoulan dionti. Hag en a oa o plac'h yaouank kozh, marc'had 'oa ket ken kozh anezhi met ar vugale 'vel a vez kozh an dud 'raok an oad, a oa ennañ Leokadi gall 'vije graet dionti. Marc'had 'oa o Leokadi all 'ba ar vro 'benn 'vije roet he anv familh. Ha Leokadi e oa un tamm plac'h youst, jentil oac'h, met he difennoù oa ganti a vije ket baleet dezhi war he zreid 'giz-se. Hag ti Leokadi oa n'on gad pezh n'on gad basti tout an dud 'raok fin an hañv, ul lizher de bae o contribution. Ha n'on dit an alar de Leokadi, lak 'm eus ba ma soñj bein ket gwenneg bet abalamour. Lakaet oa al lizher war ur bern koad a oa prest dont 'ba an tan ha da ket get pled goude. Un tamm reujet goude ma had o miz war-lerc'h oa gad o lizher ell. O rappel petegout ne ket bet neuze kentañ, petegout 'vefe bet ankouaet ganti. Da ket get meur a bled, me lakaet al lizher war bern koad c'hoazh. Bon, ben, tremenet oa un tamm amzer, o miz ell ma had, ha e oa krog mizoù du da dostaat, yenet oa an amzer, n'on gad un drid lizher, un eilvet rappel. Met mod oa bet kont, lakaet oa war ar bern koad a oa tal-kichen ur chiminell. Met ba penn-all, ba bourg, oa krog percepteur da soñjal Oa n'on gad an dra neket gant Leokadi peogwir oa ket kustum da chom hep reiñ kel o giz-se. Hag oa aet e percepteur beket e mairie da c'houl gant e maer, met mig a dro loar meump ket tamm kel bet eus Leokadi, daoust hag e vefe n'on gad an dra neket ganti, daoust hag eo klañv, daoust hag eo ret eo dimp goût petra zo aet ganti. Ha peogwir oa ket an telefon da c'houlz-se, Oa lakaet en de dont beket Kampoulan da wel Petoanongad gant ar plac'h. Lampet maer hag percepteur 'barzh an oto hag garde champêtre a vije ket gwall bell gwech ebet na soñjet oh me zo 'vont da heuilh ha ma treno o chopin bennak da lipet. Ha se lâret en trikon hon treuzket Kampoulan ha. Benn 'oaint krog dont 'barzh en hent 'neuint soñjet 'vit em daoulamm n'eo ket gwall vrav ur stad ha amañ eo lous, priellet, toulloù 'ba an heñchoù 'ba an hent partout, peseurt mod o get dont pelloc'h? Oa ket deut gwall bell ha un oto n'eo ket war-raok na war-dreñv ken, na renket an trikont mont war o zreid. N'on gad 'barzh porzh ar menaj. Leokadi na klevet un tamm trouz bennaket a oa c'hotez war an treuzoù. Ah, na lâr Leokadi, me zo zo aet kabalerien amañ. Ya, na lâr da maer, n'omp ket kabaliñ, met deuomp da c'houl peseurt mod 'mañ kont amañ peogwir 'mamp ket kel o duit. M'am soñjet ma tren a oas no gad klañv pe oa no gad o gwall-daol bennak ganit. N'eus ket n'eus ket c'hall eo ket din bezañ mat ma jeu. 'Feus ket ankouaet an dramm neket? Me 'm eus ankouaet an dramm neket. 'Welan ket ker petra 'mefe ankouaet. 'Feus ket ankouaet paeo da gontribution abalamour? Ah, nann, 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 'meus ket ankouaet. Oh, n'on ket dizizar o geier deoc'h, fete pas 'meus get. Chom hep paeo. Fete pas. Ya, amañ daoust ket den ebet gwech ebet, na da ziharzoù, na da zivarroù, na da stankoù an toulloù 'ba an hent. Ha 'meus lakaet 'ba ma soñj bezañ fanket gwenneg bet abalamour. Oan ket evit disler anezhe peogwir 'neuint renket mont war o zreid betek en ti, karget o botoù a bri gante, me 'lâr dac'h oa tres peizanted oa tres peizanted warne. Hag ya, met a lâr din goudoarez Leokadi, ma vez ket paeet kontribusion gant an bennaket. Ganit amañ o retit reiñ an dramm-neket an eus talvoudegezh a gle dimp. Ah, al lezenn eo al lezenn, ya, ya, goût a ran. Peus ket met ho labour, kemerit, grit pezh peus d'or. Met kaer an yor tro en ti, kaer an yor tro el lochoù tro-dro, oa ket mann ebet, met mann ebet kozh ouzh tioù kozh, kozh traoù partout. Gard Champet a oa bet fin ar Villarreal an tamm oa aet pelloc'h ha na gwel an dramm-nek fiñvel ba Penel e park. O loen korn! O oa ket o c'hwel, oa ket o veuc'h, o boc'h ni oa. O oa ket dan gwall vrav, oa ket dan gwall megis e oa, hañ Leokadi oa. Ha Leokadi hag e hemañ, da Marcel vije get diontañ a Leokadi gontet tout he zraoù da. Ai ba porzh hag a gar champet lâret bon ba kam eus ur boc'h ma n'eus ket me-se ma tren zo voe dimp da gas na ganimp. C'hwi ma keal ha na lâr Leokadi. Ben Anne na soñjet ben polaket Marcel de blegoù ma c'hat c'hwi po kondision oa. Dija oa ret kas na anezhañ hag gordenn ha reen na betek Toullenen, lec'h oa chomet un oto, Ha goude oa ret lakaat ba an oto. Kaer kaout o gamionetenn, un tu-dreñv oa aes war da lakaat 'barzh, met un tu-raok gant igernioù Melarda oa bet labour. Hein. Un tamm reujet pelloc'h o oant ket da gwall bell. Ben anv nevez deuet maez an hent, ha neuint soñjet, o am ret digoiñ ur prenez bennaket kar am eus o flaer abominabl. C'hwezh an diaoul oa gantañ, ba ya o boc'h oa. Hein. Bon, ai ba bourk, lakaet Marcel ba an tamm kornioù lous a oa dre geveret ennañ. Drez oa, linet oa eo, yev oa eo. An tamm korn klet oa din da ziskleiñ da ziskloiñ ma tefe brav ma tefe vil an amzer. Nebeut eo goût an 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 da goñsailherien ba mairie da c'hoût peseurt mod oc'h da lakaat da reiñ da c'hoût an dud oa o boc'h hag a c'halle servijiñ e biketennoù a oa tro-dro da bourk. Lakaet oa afichoù, skritelloù. O vije ket ster da c'houlz an ostiliri oa bep, bep daouvet. O voulanjiri bennaket oa ma oa ket div. Lakaet afichoù da reiñ da c'hoût oa o boc'h. Oh, prest goude a oan gad o viketenn. Pas gwall yaouank anezhi, pas gwall vrav anezhi, hag Marcel n'a ket taol e sell bet treuzket dezhi. Met n'a ket taolet o sell treuzket dezhi. Ma tren oa ket mar, re abred, re diwezh, goût ret pet e vez, hein, ba pe vez kont giz-se. Daou pe dri devezh war-lerc'h oa an gad anel. Ar oa brav, ar oa yaouank. Marcel n'a ket he warni c'hoazh. Selloù notre oa ma na soñjet da dud he zo milzin mat. O reujet goude oa an gad anel. Na koshoc'h, na yaouankoc'h, na bravoc'h, na divalooc'h evit re oa bet c'hoazh. Hag aze nan oa aet an touf ba Marcel, a oa aet ha tap anezhi dre zindan he c'hof gant he gernioù ha taol anezhi dreist en drez. Oh, c'est le jeu amañ. Ya, na lâr da gard Champet, ma tren vefe gwelloc'h mont evel Leokadi, gant oa kustum da gontoù gantañ, ma tren oarfe kontoù gantañ a lak an da blegoù. Aet da gard Champet da gerc'h Leokadi dier, Ha pe oa Leokadi, bet oa nec'het un tamm soñjet ha ma trene klañv pe ma tren lakaet mat war he voral. Met geo geo, Marcel hemañ neus taskiet oa ennañ ba yeot, karget oa e gov, mat he. Ha Leokadi pleg onan de gontoù gant Marcel ba pleg e skouarn. Ne c'houl gantañ, ba pete oa e gantañ, blam bet rentek e jervij d'ar biketennoù oa tro-dro. Ha Marcel oa kustum da gontañ gant Leokadi ha na responte dezhi ha. Ah, na lâr Leokadi. Bon, na lâr da maer edo dit lâr timp peten eus lâr tit. Ah, ba ya, lâr n'eus timp bremañ peogwir oa aet fonctionnaire a oa ket ret atao hiraer.